У студзені па ўсёй краіне прайшлі раённыя этапы «Снежнага снайпера». У Брэсцкай вобласці ў іх узялі ўдзел больш за 2500 школьнікаў. Зараз самых хуткіх і трапных выбіраюць на абласным узроўні. Што адметна, усе гэтыя дзеці аматары біятлона, а не навучэнцы спецыялізаваных вучэбна-спартыўных устаноў. Это обыкновенные дети, которые учатся в самых обыкновенных наших школах. Они не являются спортсмены. Это наши школьники, которые показывают определенные результаты, занимаются на уроках физкультуры лыжной подготовкой и, естественно, тренируются в стрельбе. Баранавіцкі раён не ўпершыню прымае турнір «Снежны снайпер», але сёлета ён праходзіць у новых умовах. Спартыўна-біятлонны комплекс у аграгарадку «Мір», які прымае спаборніцтвы, у мінулым годзе сур'ёзна рэканструявалі. Проделана огромная работа, есть и стрельбище, и для зрителей посадочные места, и дорожки, укатанные асфальтом. В общем, сделано все, за исключением того, что сегодня природа не дала снега. Но это не беда. Для сапраўдных аматараў біятлона адсутнасць снега не перашкода. Проста дыстанцыю дзецям давялося прабегчы. У залежнасці ад узросту яна ад кіламетра 800 метраў да 3 кіламетраў. Ну а ўжо стральбу вялі, як у сапраўдным біятлоне. Усе без выключэння тут настроены на перамогу. В Ивановском районе проходили соревнования по биатлону. Я занял первое место, попал на область. Сюда приехал побеждать. Занимаюсь биатлоном я недавно, но этот вид спорта мне очень нравится. И приехала я с позитивным настроением и хочу победить. Мой кумир – это Дарья Домрачева. Я очень хочу стать такой же, как она. Магчыма, гэтая мара і здзейсніцца. «Біятлон нараджаецца тут» не проста лозунг. «Снежны снайпер» — спаборніцтвы, якія даюць рэальны шанец трапіць у вялікі спорт. У нас уже в Брестской области были призеры республиканских соревнований. Далее их берут на заметку уже специализированные учебно-спортивные учреждения, зачисляют их в группы спортивной подготовки, и далее они уже готовятся к более высоким мероприятиям. Фінал рэспубліканскіх спаборніцтваў адбудзецца з 9 па 15 сакавіка ў спорткомплексе «Раўбічы». Брэсцкую вобласць прадставяць 24 школьніка, якія пакажуць лепшыя вынікі на рэгіянальным этапе. Людміла Салдзіна, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».